Ari naco gituma hariho n'amazu twatanguye kubaka abashikiwe n'ivyago vy'imyuzurira yo mu Gatumba. Murakoze. Nk'uko mwabibonye kuva muri kano gatondo turi ngaha mu Gateri, aho abashikiwe n'ivyago vy'imyuzurira yo mu Gatumba baciye bashigwa inyuma yaho babanje guca mu Bimbi. Uno munsi rero twari twaje ngaha kugira ngo tubashikirize ibikoresho bijanye n'isuku n'isukura, kugira ngo bashobore kwikingira ingwara zimwe zimwe zishobora kuba zifatiye ku isuku rike. Twazanye amabidon, tuzana indobo, tuzana ibikombe, tuzana ndetse n'amasabune hamwe n'ibinini bita aquatabs, ibinini bifasha kugira ngo nko mu gihe amazi yoba yacafuye babishiremwo kugira asubire kuba meza. Twavyiyumviriye kubera murabona ahantu hameze nk'uku hariho byinshi nivyo bikenewe, ariko n'amagara yabo arakenewe, isuku rirakenewe, arico gituma twiyumviriye yuko twoheza tukabikora. Kandi twagoma dukengurukire cyane abadufashije, kuko imfashanyo baduhaye twarashoboye kubikoresha kugira ngo tugure ibikoresho duha aba bantu, kandi imiryango yose yashoboye kuronka. Iyo mfashanyo rero twayihawe n'ingoma ya Monaco hamwe n'umuryango utabara imbabare wo mu gihugu ca Monaco nyene. Iyo mfashanyo ikaba ingana n'amafaranga y'abanyaburaya mwe bita amayero 50,000, bikaba byadufashije cyane kugira ngo dushobore kuronka ibi bikoresho. Twumvise abaserukira intwaro, twumvise abaserukira ahanyene turi iki kibanza turimwo, yuko hari ibintu byinshi byinshi bikenewe. Dusanzwe tubizi kuko dukurikirana ku munsi ku munsi ibiriko bikorerwa ngaha, ari naco gituma hariho n'amazu twatanguye kubaka, mwayabonye. Ayo mazu tuzobandanya tuyubaka, hariho n'abandi dusanzwe dukorana bazokubaka, nabo nyene basanzwe bazokubaka amazu. Rero tuja hamwe kugira ngo dushobore gufasha mu byo dushoboye, kugira ngo aba bavuye mu Gatumba bashobore kumererwa neza. Mpejeje kuvuga yuko tuzi ko hari ibintu bikenewe byinshi, nico gituma tuguma tudodora hirya no hino kugira ngo hagize abandi bashobora kubironka bakagomba kubicisha mu muryango utabara imbabare Croix Rouge, dushobore gusubira gufasha kugira ngo aba bantu bahunze batujijwe n'umwuzurira ata bintu byinshi baje bazanye, basubire kuronka ubuzima bwoba bwegereye ubwo bari bafise hariya mu Gatumba. Murakoze. Uko dusanzwe dukorana n'abandi, abo bandi mwabonye ngaha sitwe twenyene tubakorera, hariho benshi basanzwe bafasha. Ico kibazo kirazwi yuko mu byo dufasha dutegerezwa gufasha kugira ngo aba bamererwe neza, ariko kandi nabo babana bashobore kumererwa neza. Ivyo rero bisanzwe bizwi, tugiye hamwe nabo bose dusanzwe dukorera ngaha, inyishu zote biboneke.